On comprend alors le changement de tactique. Là où les blancs sont forts, c'est ton courage de crâne. Génocide organisé, compliqué en armes. Par le muscle barbare. As-tu les mains dans la tête des portes ou pierres? Il est si facile à être primaire de ta croix et du veille. Il est long possible de la France, ils vont devenir les seigneurs. Dans de la future progéniture puante, des véracités contre la terre. À coup de la parole et de préparer. Conscient d'après ses théories, il devrait retourner virer dans son pays. Il a peut-être une idée pour pouvoir travailler. Ici les Français d'abord, il fait que le guérira. On te drogue à la haine. De cette manière on t'enchaîne. Un avenir de peine. Nourris-toi d'esprit. Luttons pour notre vraie vie. Le bonheur est ici. Ne prends pas d'idéologie mal. Hey!